Keimami cabe mai na Kalou ki na nomuni vale tabu na mataka vinaka nikua. Keimami gadrevi kemuni na Kalou. Ni toro mai na Kalou i vei keimami. Ni tu vata kei keimami, neimami soqoni vakayalo vata kei kemuni ena mataka vinaka nikua. Keimami masu sega ni tani ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Ena yaca ni Turaga Tamada, Kalou na Tamada, na Luvena, na Yalo Tabu, da veikidavaki tu kina na mataka vinaka nikua, da vakavinavinaka tu vua na Kalou ni rawa ni da mai curuma tale na vale me da veiqaravi vakayalo kina ena siga vinaka nikua. Na noda vosa ni kacikaci ga me vaka sa toka na noda vola dusidusi ena Same 103, mai na imatai ni tikina kei na ikava ni tikina. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, ia na ka kece ga sa tu e lomaqu, me vakavinavinaka ki na yacana tabu. Mo vakavinavinaka vei Jiova na yaloqu, ia mo kakua ni guilecava na nona ka ni loloma kece ga. O koya sa bokoca na nomu ivalavala ca kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na nomu mate kece ga. O koya sa vakabulai iko mai na rusa. O koya sa vakaisalataki iko ena ka ni loloma kei na ivalavala vakayalololoma sara. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona vosa eda rogoca tale tiko ena mataka vinaka nikua. Kerea me sa da vakuria sara tiko yani na noda soqoni vakayalo nikua, me da raica na imatai ni sere sa vakarautaki, na ikaono ni sere. Kerea me da tucake me da qai vakalagilagi na Kalou ena sere. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sere, sa kerea me sa cuva sobu na masu. Keimami na sega ni dau vakacauoca rawa na Kalou na vakavinavinaka vei kemuni. Baleta keimami vakila na nomuni loloma levu sa sega ni dau laivi keimami ena dua na gauna. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na draki totoka o ni sa vakarautaka. Keimami sa vakila tale ga na Kalou na veisau ni draki. Sa tekivu me sa na katakata tale mai na draki. Ia, na veika kece oqo na Kalou sa nomuni tuvatuva ga vei keimami. Sa dodonu kina vei keimami me keimami vakavinavinakataki kemuni tiko kina. Ena ivakarau ni draki o ni vakarautaka, So na gauna na cila na siga, so na gauna na tau na uca. Ena batabata ena so na gauna, ena katakata ena so na gauna. Ia oqo na Kalou na ituvatuva, na sa tuvana na Kalou me rauti keimami na nomuni tamata. Keimami vakavinavinaka tu kina na Kalou vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na bula ni vavakoso kece sara, keimami vakavinavinaka. Ni rawa vei keimami, me keimami cabe mai na nomuni vale. Ni keimami kila ni ko ni sa bula na Kalou, sa dodonu ga mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni vakavinavinakataki tiko ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula na veimatavuvale kece sara ena neimami tikotiko ni lotu. Keimami vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na itavi keimami dui qarava ena loma ni macawa. Vakavinavinakataka na Kalou na nomuni veivakaukauwataki tiko. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nomuni veimaroroi tale tiko ga vei keimami. Keimami nanuma na Kalou na veiliutaki ena neimami tikotiko ni lotu. Vinaka vakalevu na Kalou na bula ni vakatawa. Dina ni sega ni tu vata kei keimami ena vuku ni tauvimate. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou na sega ni laivi koya, na tu vata kei koya na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki tiko. Vinaka vakalevu na Kalou na tara tiko na Kalou na bula. Ena veisereki tiko na Kalou na tauvimate ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga na matavuvale e veiqaravi vakayacori tiko. Vinaka vakalevu na mataveiwekani, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ni keimami dau veitokani ka veiveiraici ena gauna vakaoqo. Vakavinavinakataki tiko kina na Kalou na nomuni loloma levu. Vakavinavinakataki tale tu ga na Kalou na veimatavuvale kece sara. Vuku ni vakatawa, tuirara, ira kece sara na Kalou na vavakoso lotu. Vakavinavinaka tiko na Kalou vei kemuni. So era sega ni cabe rawa mai ena vuku ni tauvimate, keimami nanumi ira tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Bula ni Solei, so tale beka keimami sega ni cavuyaca rawa. Ia keimami sa vakavinavinaka tiko na Kalou ni keimami kila ko ni sa veisiko tiko na Kalou ena veimatavuvale kece sara. Veivakaukauwataki tiko kina na Kalou ena nodra vakabauti kemuni kei na nodra imatua tiko ga vei kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni keimami kila ko ni sa sega ni dau laivi keimami ena dua na gauna. Vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni keimami lako curuma tiko na Kalou na loma ni 40 na siga. Neimami lolo, vavakoso, masumasu, gone ni masumasu. Gauna tale ga ni keimami dikevi keimami kina na Kalou na neimami bula. Keimami kila ni keimami tamata ivalavala ca. Ia keimami kerea na Kalou ni vukei keimami kina. Me keimami dau gumatua na Kalou na wilika na nomuni vosa. Me vakararamataki tu kina na neimami lakolako. Me keimami lako vakadodonu tu ga kina na nomuni sala dodonu kei na nomuni sala savasava na Kalou. Ni vosoti keimami tiko na Kalou na neimami malumalumu ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Vakadeitaka tiko vei keimami, kevaka vakacava na neimami ivalavala ca, ni se dau rawa vei kemuni na Kalou mo ni bokoca ga na neimami ivalavala ca. Tukuna Aisea na parofita, kevaka sa mani vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vulavula ga me vaka na uca vulavula, ke sa damu vakula, sa vaka ga na vutika ni sipi. Vinaka vakalevu na Kalou. Ni sa rawa vei kemuni na Kalou mo ni lomani keimami, mo ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami vakavinavinaka tale ga, tukuna o Jeremaia, nodra vakadreti tiko na Isireli. Dou tagi mai vei au, ni na rogo yani vei kemudou. Ni na vakatakila vei kemudou na veika e vuni, na veika dredre mo dou kila, na veika e tawa kilai. Ni sa vakila kina, ni sa vakatakila kina na Kalou na nomuni Kalou levu, na nomuni lomani keimami. Ena veika dredre cava keimami, se gauna dredre cava keimami lako curuma, kemuni na Kalou ni lako curuma tiko vata kei keimami. Tukuna tale ga o Aisea na parofita, ke lako curuma na loma ni wai, au na tiko ga vata kei iko. Na loma ni uciwai ena sega ni luvuci iko. Au na tiko ga vata kei iko. Vinaka vakalevu na Kalou. So ra lako curuma tiko na dredre na gauna nikua, na tauvimate, se na draki ni bula cava era lako curuma na Kalou, dredre tiko kina na ilakolako. Turaga, ni vakadeitaka vei ira na Kalou ni ko ni sa tiko ga vata kei ira. Ni sa tiko ga vata kei keimami. Keimami raici kemuni matua ena ilakolako oqo. Keimami kakua ni vakalailaitaki. Keimami kakua ni vakayalomalumalumutaki ena veidraki ni bula duidui se na veidraki ni bula dredre cava keimami lako curuma na Kalou. Keimami rai matua tu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na nodra bula. Ko ira na vei keimami, na makubui keimami. Keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou na nodra sa tekivu vakarau me tekivu tale na vuli ena siga ni mataka. Vakavinavinakataka tiko na Kalou ni oni na veiliutaki tiko, ena veituberi tiko. Nodra bula, nodra ilawalawa vakavuli. Solia tu na vuku, solia tu na yalomatua vei ira na Kalou. Keimami nanumi ira tale ga na luvei keimami, na makubui keimami, na isema ni neimami matavuvale. Era sega ni tiko vata kei keimami, era sa tiko ena veiyasai vuravura tale eso, se na veiyasai Merika ena gauna nikua. Ena vuku ni cakacaka, ena vuku ni veiqaravi eso ni kacivi ira kina. Turaga, keimami sa nanumi ira ki vei kemuni. Ni na tiko vata kei ira, ni na sega ni guilecavi ira na Kalou, na totaki ira tiko. Ia ni tukituki tale tu ga ki na yalodra na Kalou, ena so na gauna sa vaka era yawaki ira kina mai vei kemuni. Turaga, ni tukituki tiko na nodra bula me ra kakua ni sogota na yalodra ki vei kemuni. Dolava tiko na yalodra ki vei kemuni na Kalou, me ra raica tiko ni se kemuni na Kalou levu, na Kalou qaqa, ni sa tu raviti ira ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na Kalou, ira na luvei keimami, na makubui keimami era sa tiko na mataivalu ena gauna nikua. Veivanua cava Turaga era dui tiko kina, keimami nanumi ira na Kalou ki vei kemuni. Era na vakanananu tiko mai ena nodra dui matavuvale. Ia Turaga, neimami vata tiko na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na Kalou na itikotiko ni lotu oqo, keimami cabora tale ga na Kalou ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na italatala qase. Vinaka vakalevu na Kalou ni na veiliutaki tiko na Kalou na nodra bula. Solia tiko na vuku, na yalomatua, vakayacori tiko na vakatulewa vakayalomatua. Gauna dredre e lako curumi tiko, e Turaga, ni na tiko raviti koya ena veigauna kece sara. Turaga, ni rogoca na neimami masu, neimami vakavinavinaka tale tiko ga na Kalou. Keimami nanumi Viti ena gauna nikua. Gauna dredre era lako curuma tiko na itabagone, keimami sa nanumi ira na Kalou ki vei kemuni. Ni na vukei ira na Kalou na veimatavuvale kece sara. Turaga, ni mataloloma na Kalou, ni vukei ira ena gauna dredre oqo, me ra dau nanumi kemuni, me ra dau vakararavi na Kalou ki vei kemuni. Nuitaki kemuni ga ni lawalawa oqo. Ni rogoca Turaga neimami masu, ni veiliutaki tale ga ena neimami soqoni vakayalo nikua, nomuni vosa me na wasei vei keimami. Keimami sa kerea na Kalou ni na vakalougatataka. Keimami sa qai masu tiko Turaga, sega tale dua tale na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Kerea me qai lagati na sere sa vakarautaki, 154. Dabe tu ga lagati na sere qo. saka vakalevu na sere. Noda lesoni sa koto na vola nei Maciu na kena wase 25. Maciu na kena wase 25. Vakatekivu na noda veilesoni mai na imatai ni tikina, vakacegu ni sa na wiliki oti na ika13 ni tikina. Sa kune, sa na vakarogotaka yani. Ena qai vakatautauvatataki na matanitu vakalomalagi kei na gone yalewa e 10, eratou sa dui kauta na nona cina ka laki veitata kei na tagane sa qai vakawati. Ka lewe lima vei iratou sa vuku, ka lewe lima sa lialia. O iratou na lialia, eratou sa kauta na nodratou veicina, a ratou sa sega ni kauta vata kei na waiwai. Ia, ko iratou na vuku, eratou sa kauta na waiwai ena nodratou tavaya kei na nodratou cina. Ia ni sa dede mai na tagane sa qai vakawati, eratou sa sosovu kece ga ka moce. Ni sa qai lomaloma ni bogi na vanua, sa ia na kacikaci. Raica, sa lako mai na tagane sa qai vakawati. Dou laki veitavaki kei koya. Eratou sa qai tu cake kece ga na gone yalewa oqo, eratou sa vakarautaka na nodratou cina. A sa kaya o iratou na lialia vei iratou na vuku, solia mai vei keitou e dua na nomudou waiwai, ni sa boko na neitou cina. A sa kaya o iratou na vuku, de se sega ni takiveilevu vei keda. E vinaka mo dou lako ga vei ira na dauveivoli ka volia na nomudou. Ia ni ratou sa lako me ratou volivoli, sa tadu mai na tagane sa qai vakawati. Ia ko iratou sa vakarau oti, eratou sa curu vata kaya ki na kana magiti ni vakawati. A sa qai sogo na katuba. Sa qai lako tale ga mai e muri o iratou na gone yalewa koya, ka kaya, Noqu turaga, noqu turaga, dolavi keitou. A sa vosa ko koya ka kaya, Au sa kaya vakaidina vei kemudou, au sa sega ni kilai kemudou. O koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na siga se na tiki ni siga sa lako mai kina na Luve ni tamata. Ceguva, vakalougatataka na Kalou na vosa sa qai rogoca rawa ena mataka vinaka nikua. Nodra gauna na gone. Psalm 121, verse 1 and 2. I lift my eyes to the hills, from where does my help come? My help comes from the Lord who Turaga, vuki ni vakatawa me qai dua na masu vei na gone. Ra gone ni bobo kece. Bobo rogo, raica sa bobo ga rogo, bobo kece. Da masu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena vuku ni nodra bula na isolisoli. Ni sa tekivu tadru ki lomadra na Kalou na rerevaki kemuni, era sa tekivu vakatakila tale ga na Kalou ki vei keimami na rerevaki kemuni. Era lakova tiko na wili vola Siga Tabu, na vakatokotoko. Ka keimami sa matalau tiko na Kalou na rogoca, sarava na veika baleti ira. Sa talei sara tiko vei keimami. Ka keimami vakabauta na Kalou ni talei vei kemuni. Keimami kerea mo ni vakalougatataka na nodra bula. Ni duru votaki ira tu ena siga, duru vukoqataki ira na bogi. Viribaiti ira tu na neimami Kalou. Isa me ra sa taqomaki mai na mavoa, na leqa, na vakacalaka. Ka keimami kerea mo ni solia vei ira na vuku yalomatua, na lomakasa. Ia vakauasivi na Kalou me ra rerevaki kemuni. Ni vakalougatataka na nodra bula na itubutubu, na dauniveisusu. Keimami masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa vakalevu a vakarusai tiko ga na veikidavaki ena mataka nikua. Veikidavaki sa tiko ga na Kalou na Yalo Tabu, da vakabauta ni tiko vata kei keda na mataka nikua. Veikidavaki rau tale tiko ga na noda vulagi ena mataka nikua. Matata vei keda na nodrau bula. Dau vakataka tu me rau painia tu me ratou vale. Keimami rokova, keimami doka tiko na Kalou levu oqo. Na veimaroroi, na veitaroga. Nodrau bula, rau tiko rau na siga levu nikua. Drau na domo tiko ni Kalou. Vei ira na nodrau vavakoso ena nodratou vanua. Ia keimami sa tu vakarau. Keimami na ciqoma na cava e vinakata na Kalou me na kaya vei keimami ena siga levu vinaka nikua. Sa veikidavaki raraba tale tiko ga ena siga levu vinaka nikua. Na noda ivavakoso. Cavuta tiko na vakavinavinaka. Vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Rawa ni solia tiko na nomuni gauna ni cabe mai. Noda mai duavata ena noda sokalou ena siga levu vinaka nikua. Vata ga kina vei ira era vakarorogo tiko mai ena mona livaliva. Ka da vakanuinui tiko kina vakila na kaukauwa kei na dina ni Kalou ko eda qarava saka tiko na siga levu vinaka nikua. Veika saka ga me na kacivaki na noda lotu ena macawa mai oqo, noda matasiga. Ena dui qarava na noda veiyasa ni koro, o ratou na dui qarava tiko ga o ratou na qase ni veikoro. Veika ga me da dau nanuma tiko na noda masulaka tiko yani. Noda lotu ga, noda bula vakayalo, nodra vuli na luveda. Noda ivolatara ni noda tu qo ena vanua levu qo ko Amerika. Lotu masumasu ena Siga Tabu qo, ena vakaitavi tiko na qase i Sainiyaga. Na veisiko, eratou na qarava saka tiko na iwasewase e naba dua. Qase Vakacegu, Silivia Kasaimatuku, Moriti Suliku. Wili vola ni Siga Tabu, kei na gauna ga. Noda lotu ena macawa mai qo, eratou na vakaitavi saka tiko na wasewase naba tolu. Turaga na Turaga Levu vata kei Mere Nabou. Vuli sere ena kena gauna ga. Curu siga ena macawa mai qo, ra vakaitavi saka tiko na qase mai Kerisimani. Macawa tale mai qo, sa kena Siga Vakarauwai, kila ni dou sa na kila saka tiko na marama. Na nomuni lotu United Women in Faith. Vakabauta sa na matata tiko vei kemudou na marama. Suka ga na lotu nikua, tou na qarava tiko na soqosoqo ni turaga, na soqosoqo ni marama. Na noda sota ena veivula. Levu ni soli eda solia ena macawa sa oti. Na noda lotu cokovata e 8,373. Sega na kena sere. 8,373. Cavuta tiko ga na vakavinavinaka. Kukudrau na qase na veiliutaki. Na itavi levu da vakaitavi kina ena macawa sa oti. Vinaka vakalevu na nomuni solia tu nomuni gauna, nomuni yawa ena veiqaravi levu eda qarava ena macawa sa oti. Dua na matasere. Vinaka vakalevu. Sega bau, sega ni dua na iyau ni lotu. Ia sa da vakanuinui tu ga ni na veisaumi ga, na saumi keda ga vakaukauwa ni lotu. Koya eda qarava tiko ena siga vinaka nikua. Ni mai dua sobu, na tu cake na kena kina tiko veika qaravi ena vuku ni noda lotu ena macawa mai oqo. Na vasa kece. Da gole vua na Kalou ena masu. Kemuni saka Jiova neimami Kalou. Kalou tabogo, Kalou sega ni laurai. Keimami tu e matamuni. Keimami vakabauta tiko na Kalou ni ko ni tiko vata kei keimami ena siga levu vinaka nikua. Ni ka keimami sa tuvaraka ena vuku ni nomuni lotu. Keimami rai tiko ga vei kemuni na neimami Kalou. Ni ko na liu tiko, keimami muri tiko ga na we ni yavamuni. Keimami masu ena vuku i Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula ni kina oqo. Kerea saka na nomu vakavinavinaka. tu e matamuni na Kalou na solisoli keimami sa solia rawa na siga levu vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu na Kalou vei kemuni. Keimami sa solia tale ga na Kalou na neimami bula vei kemuni. Mo ni vakayagataki keimami tiko me keimami liga tiko, solia tiko ni cakacaka savasava ni lomamuni. Ni vakalougatataka na Kalou na neimami bula. Ni vakalougatataka na Kalou na neimami lololo. Sa lololo tiko ga ni veiqaravi vata kei kemuni na Kalou. Keimami sa qai masu sega na tani ena yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Kerea sa meda qai raica vata na sere sa vakarautaki, na 282 na sere. Meda qai tu cake, meda vakavinavinakataki na Kalou. Vinaka vakalevu na sere. Me vinaka vei kemuni na vosa ni gusuqu kei na vakanananu ni yaloqu, i Jiova na noqu uluvatu kei na noqu iVakabula. Emeni. Noda ulutaga ni vakasama vakayalo ena yakavi ni edaidai. Ko cei, Na bula ni vakavakarau. Na bula ni vakavakarau. Vaka da sa rogoca oti na noda lesoni, e vaka me dau kena ivakarau ena gauna nikua ni dau wiliki oti ga na kosipeli, e dau saga sara na dauvunau me solia e dua na kena ivakamacala se ivakadewa ni lesoni e qai wiliki oti. Ena lesoni oqo, na Maciu 25, sa rui vutuniyau sara. E veivakauqeti, da vakararai ka vakatulewataka ni dodonu me soli na galala vei keda duadua, me da dui vakatulewataka ga na kena ibalebale ena vanua ga e vosa kina vakamatata vei keda na Kalou. Au vakabauta ni na uasivi sara me da veivukei ena noda ciqoma me vaka na Kalou e veiliutaki tiko na Yalo Tabu e lomada. Ena so na gauna eda dau lako mai ki lotu ena so na gagadre titobu me da rogoca e dua na vosa me baleta e dua na leqa se dua na icolacola eda sotakaya tiko. Ia, eda dau masu ka kerea ka gadreva na Turaga me vosa vei keda ena lotu oqo. Ia ni dau yaco me vaka kina, e rawa ni dau sotavi na noda gagadre ena kena lagati na sere ni curu mai. E rawa ni dau yaco ena gauna ni tuirara, na gauna ni kacikacivaki, se dua na qaqa ni sere mai vei ira na matasere. Ena so na gauna ni bera ni vakamacalataki mai se vakadewataki na lesoni, na Kalou sa dau vakabasikataka mai e so na vosa ni veivakaukauwataki se veivakadeitaki vei keda. Au via tarogi keda mada ena lesoni oqo me baleti iratou na gone yalewa e lewe 10, ka dau kilai vinaka na lewe lima. E vaka lewe lima e vuku ka lewe lima e lialia. E rawa ni ko rogoca na ka e vosa kina vakadodonu vei iko, me vaka beka wawa tale mada vakalailai, me vaka e dua na ka e sa veivakataotaki tiko. Na veivuke se veivakacegui sa lako tiko mai. Se mo yadra mai, mo yadra mai, na nomu gauna ni veivakasinaiti kei na veivakataucokotaki sa qai yaco mai. Oqo na gauna mo vakayacora kina na ka ko dau tatadrataka tu. Se mo kakua ni vakanuinui se vakararavi na nodra iyau na tani, se na veika e tu vei rau na noda itubutubu. Ia na Kalou e vakalougatataka na tamata e rawata ga na nona, e rawata ga vakataki koya. Se da rogoca beka, da kakua ni nanuma me da vakararavi tiko ki vei ira na noda, na veika e tu, era tu vei ira na noda itubutubu. Kevaka ko sa rogoca rawa na ka ko lakova se namaka mai, me da vakavinavinaka ga vua na Kalou, ka me da nanuma tiko ni katuba ni noda gagadre se ni veivakalougatataki ena sega ni tadola tu ga vei keda. Kevaka ko vakayagataka na Kalou ena lesoni, ko sa rogoca oti na vosa ni Kalou ena lesoni oqo, se so na gacagaca ni sokalou, me saumi kina na nomu gagadre se kei na masu, ia mo vakavinavinakataka ga na Kalou. Na cava beka na ibalebale vei iratou na gone yalewa lewe 10, na nodratou mai waraka tiko na tagane vou? Ia e sa rui bera sara mai, ka qai yaco mai na kaci ena bogi levu tutu. Dou tu cake mai, sa qai lako mai na tagane sa qai vakawati. Ko iratou e lewe lima, ka sa tiko na nodratou waiwai, eratou sa vakarautaka na nodratou icina ka curu yani ki vale ni soqo. Ia ko iratou ka sega na nodratou waiwai, eratou sa gole yani me laki volivoli mai. Ni ratou lesu mai, sa sogo tu na katuba. Eratou tukituki, qai rogo mai na vosa, au sa sega ni kilai kemudou. Eratou a mani sega ni laki marautaka na kana magiti ni vakamau. E so era tukuna na vosa vakatautauvata oqo e baleta na nodra rarawataka tiko na lotu taumada ni ko Jisu e vakaberaberataka vakalevu na nona lesu mai, mai na kauveilatai kei na tucake tale kei na kau cake ki lomalagi. Era sa wawa ka nanamaki tiko ni na dua na gauna wale ga oqo sa na lesu tale mai kina ko Jisu ena kaukauwa ka vakarautaki tu ena loloma kei na veivakurabuitaki ni matanitu ni Kalou, ka ra na vakatawa na itutu dokai ni veiliutaki ka vakayacori kina na nodra nanamaki kei na tatadra. Ena dua wale ga na siga oqo sa na lesu mai kina. Ena nodra nanamaki ena vakabauta, e so era sa volitaka kina na nodra iyau, ka ra sa vakasoqoni vata ka ra mai bula vata ena dua na koro vou, ka ra wasea vata kina na veika e tu vei ira. Era nanamaki tiko ni na dua wale ga na siga oqo, ia ka toso tiko ga na gauna ni wawa. E so era nanuma ni lotu taumada e dodonu me vukea na nodra lomatarotaro kei na rarawa, se cava e sa bera tiko ga ni lesu mai kina na Turaga. E so tale era tukuna ni vosa vakatautauvata oqo e soli me ra tukuna vei ira na ivavakoso me ra wawa tiko ga, me ra kakua ni moce, de ra qai calati koya ni lako mai ka ra moce tiko. E so era kaya ni oqo e dua na ivakavuvuli, ka ni ko Maciu e dua na qasenivuli uasivi, ka solia tiko e so na ivakasala se ivakavuvuli ni noda rai kei na vakaitovotaki ni bula, me vaka na noda dau vakarautaki keda sara vakavinaka ena veivanua kece sara eda balakova, ka ni ko na sega sara ni kila na cava na dede se na balavu ni nomu lako tu se mo lai wawa voli. Na tikina oqo eda namaka ni baleta na noda vakauqeti na tamata me da nanuma tiko ni noda lotu mamada ga ena sega ni vakacurumi keda rawa. E dodonu me da vakarautaka ka vakasinaiti keda tu ena yalovinaka kei na noda vakabauta. E dua tale e tukuna ni oqo e baleta na Yalo Tabu. E rawa ni da tamata lotu ena noda kila kece sara na vakabauta kei na veigacagaca kece sara ni sokalou kei na kena iukuuku. Kevaka e sega ni tiko vei keda na Yalo Tabu me noda rarama, ena vaka ga na cina e sega na kena waiwai, e rairai vinaka, e kauta mai na iyaloyalo mai na kaukauwa ni bula ni Kalou ka titobu ki na noda bula. Ena dredre na noda solia yani na rarama me raica ko vuravura ena veika vinaka ka vakayacora na Tamada Vakalomalagi. Na italanoa vakatautauvata e tekivu tiko, na italanoa vakatautauvata oqo e tekivu tiko ena qai vakatautauvatataki na matanitu vakalomalagi. E rua sara ga na ivakatakilakila e tiko eke. E dusia tiko na vosa vakatautauvata oqo e veiwekani kei na dua na ka sa yaco oti. Ena Maciu wase 24, sa basika tiko mai kina na raitayaloyalotaki ni sa na vakarau me yaco mai na matanitu ni Kalou. Na Kalou e sega ni laurai. Ia ena so na gauna, na Kalou e dau vakaraitaka mai na nona tiko vata kei keda ena so na ivakatakilakila kaukauwa sara. Mo dou vakatawa ka wawa tiko, ka vakararai tale tiko ga. Sa lako tiko mai. E rawa tale ga ni yali na ibalebale ni lesoni oqo vei ira era sega soti sara ni kauwaitaka sara se vakacava na matanitu vakalomalagi. E tukuna o William Barclay ni matanitu vakalomalagi e sega wale ga ni dua na inakinaki dredre ka yawa, ia na nona tatadra na dauniveivuli me vakataucokotaki keda. Kevaka meda lewe ni matanitu ni Kalou, me tu vei keda na ivakatakilakila mai na vunau mai na ulunivanua. Na Maciu 5:1 ki na 13. Sa kalougata ko i kemudou sa dravudravua, sa lako mai vua na Kalou, sa nomudou na matanitu vakalomalagi. Sa kalougata ko i kemudou sa dau tagi, baleta ni na yaco mai na matanitu ni Kalou, ira na vakacegui. Sa kalougata ko ira sa yalosavasava, Ni ra na vakatokai me ra luve ni Kalou, ka na vakalougatataki. Na matanitu ni Kalou sa vaka na kena saumi mai, se yaco mai na nomu gagadre kei na nomu tadra. E sa vaka na kena soli se yaco mai vei keda na veika eda nanuma ka gadreva me taucoko kina na noda bula. Na vua ni Yalo Tabu, na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalododonu, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Na matanitu vakalomalagi, na vanua e yalataka na Kalou ena solia mai kina na vakacegu ni bula, solia mai na marau kei na reki, na vakanuinui kei na vakacegu. Ko Jisu e tukuna tale e dua na vosa vakatautauvata. Na tiko ena matanitu vakalomalagi e raici iko na Kalou ka solia se vakayacora na gagadre ni lomamu. Oqo e dua na ka bibi, kevaka e tu kece vei iko na ilavo kece e vuravura, se dua na mataniciva saulevu, ko na veisautaka ke rawa mo tiko ena matanitu ni Kalou? Ena nona talanoataka ko Jisu na italanoa oqo, sa dua na ka na nodratou mamarau na goneyalewa lewe 10, ni ratou bau digitaki mai vei ira kece na goneyalewa na koro me ratou mai vakaitavi ena soqo ni vakamau. Ena nona yaco mai na tagane vou, ni mai taura na goneyalewa ka kauti koya ki nona vale. Ia na cina, eda sega soti sara ni kila na veika e yaco. Ia me ratou vakayagataka na icina. Sa ratou na goneyalewa, tu na goneyalewa e lewe 10, totoka vakaoti na nodratou iukuuku kei na kedratou irairai, ka qai mai totoka yani na nodratou icina. Oqo e dua na gauna namaki. Oqo tale ga e dua na ivakatakilakila vei keda. Vei Jisu na soqo ni vakamau, ena so na gauna e dau vakatakarakarataka se cava na lotu. Na noda lotu e dau kauti keda vata mai. Na vakamau e dua na soqo e rawa ni kauti ira vata mai na dui veimataqali tamata, dui kaikai, dui vosavosa, duidui tovo, duidui vakabauta, duidui na matavuvale era lako vata mai me ra mai duavata ka duabau ga. Oqo e dua na ivakatakarakara vinaka ni matanitu ni Kalou. Na soqo ni vakamau e vakumuni ira vata mai na tamata, ka vakaveiwekanitaka ka vauci ira vata na Kalou kei na tamata. Sa qai solia tale ga e dua tale na ivakatakilakila. E tukuni ni lewe lima sa vuku ka lewe lima sa lialia. Eda gadreva meda kila se cava na kedratou duidui na vuku kei na lialia. Ko Jisu e veivakamatatataka ni ko iratou na lewe lima na goneyalewa vuku, se iratou, eratou sega ni nanuma ni ratou kila na dede ni gauna ena lako mai kina na tagane vou. O iratou na vuku, se iratou eratou sega ni nanuma ni sa rauta ga na waiwai e tiko ena nodratou cina. Eratou vuku tale ga ni ratou ciqoma e so na ka me nomu vakataki iko kevaka ko vulagi ena soqo ni vakamau. Oqo ko iratou na vuku. Ia ko iratou na lialia, e sa vakatukuni vakamatata sara. Ena lesoni eda raica ni gauna eratou yadra mai kina, eratou rairai totoka vakaoti me vakataki iratou na kena vo, nodratou dredre tautauvata, e sega ga nodratou waiwai. Eratou duri cake ka kaya, solia mai eso na nomudou waiwai. Ena gauna e rogo mai kina na kavi ni sa lako mai na tagane vou, e toboki iratou ena dua na vanua eratou laki sasaga voli waiwai kina. Ena bogi levu tutu, e vei na vanua e rawa ni ratou laki volivoli mai kina. O koya gona ni ratou sa lesu mai, sa sogo tu na katuba, eratou sa kaci mai, Turaga, Turaga, dolavi keitou mai. Ni ratou sa kaci tiko, sa kaya mai na tagane vou, Oi, au sa sega ni kilai kemudou. Sa ia tiko ga na soqo ni marau e vale, ka ratou sa mai tu ga na butobuto ni bogi e tautuba. E rua na ivakatakilakila e basika tale eke ka rawa ni vukei keda meda vakelia na ibalebale ni veika oqo ena noda bula. Da rogoca mada na nodratou kaci, Turaga, Turaga. Oqo tale ga na kaci vata Mataio basika ena Maciu wase 7. Ka vakamacalataka tiko kina ko Jisu e rua na mataqali tamata. E so era tekiduru ka masu ena gauna taucoko, Turaga, Turaga, ka sega ni cakava na loma ni Kalou. E kauta lesu tale ga mai ki na italanoa nei Jisu ni tukuna tiko, Turaga, Turaga, sauma ko Jisu ka kaya, Dou rogoca, e sega ni rauta mo dou kaciva wale tiko ga na yacaqu, me da rogoca wale ga na vosa ka sega ni vakayacora, o na sega ni ciqomi ena siga oqori. E via matata vei keda ni rairai rua na ivavakoso lotu. E so e tu vei ira na kila na ivakarau kei na iukuuku kei na vakabauta vakalotu. Ia ni ra rogoca na kaci ni Turaga ena nodra bula, era sa sega ni vakarau tu me ra ciqoma na kaci oqori. Na veivavakoso kece e tiko ruarua kina. O iko ga o na kila vakataki iko se na yasana cava o tiko kina. Na lesoni oqo e vakamatatataka ni kevaka e dua e tukuna tiko ni sa lotu, ni sa kacivi iko kei au na Kalou ki na nona cakacaka, ka da vakaiulubale tiko, na noda lotu sa via wawa mada ki na nona cakacaka, ka da na vakaiulubale, sa via wawa mada, se da via maca mai na noda waiwai. Eda sa voleka sara ki na nodratou yasana na yalewa lialia. E dua e dau taudua voli na neitou motoka ena vica na yabaki sa oti. Ni dau batabata, e dau sagai me lai tekivu rawa me katakata na idini. Ena tekivu vinaka sara, ia na gauna ga me veisautaki na gia, e dau mate sara. Oqo beka na ka e via vakamatatataka tiko o Jisu ena noda lesoni. E sa voleka tiko yani ki na iotioti ni nona cakacaka voli. Au kila na gauna beka era lewe levu sara kina na vakamuri Jisu voli. Sa qai vakatekivu me tukuna vei ira na isau ni veivakatisaipelitaki. Mo colata nomu kauveilatai, mo cakitaki iko, me rawa ni ko vakuwai iko ena nomu gagadre ga, me rawa kina me ko bula ka muria na vunau ni Kalou. O koya au sa mai vunautaka tiko. Ena gauna ga e sa tukuni kina ni saumi na muri Jisu, e levu na idini era sa mate sara se sa batabata mai, era sega ni via sauma na kena isau. Io, eda taleitaka na kana ika kei na kana madrai. Eda taleitaka na veivakabulai. Eda taleitaka na nona vosa ni veivakacegui. Eda taleitaka na vunau mai na ulunivanua. Ia na gauna ga e tukuni kina, mo lomana na nomu meca, mo sikovi ira era leqa tu, mo maroroi ira era sega ni dua na ka e vakarautaki tu vei ira, me levu na nomu vakabauta, me rawa ni kakua ni vakararavi ki na veika ni vuravura, mo solia na nomu vakabauta taucoko vua na Kalou. E sega ni dodonu mo dau taqataqaya, mo dau solia na nomu iyau, me ra kila na tamata ni sa tiko e yalomu na loloma ni Kalou. Qai tukuna o Jisu, ni ra rogoca na kena isau, sa mate sara na nodra idini. E vakatautauvatataki iratou na gone yalewa e lima ka sega ni kauta na waiwai. Meda vagolea mada vei keda nikua. Au saga tiko meu raica se yasa ni lotu cava au tiko kina. Na yasana ni vuku se lialia. E dua e tukuna vei au, kevaka eda sa qali vata, e dodonu beka meda ciqoma ni rawa ni tiko ruarua vei keda na vuku kei na lialia. Ena sala eso eda bulataka kina na noda vakabauta, ka rairai inaki ni vosa vakatautauvata oqo me tosoya cake na noda itutu ni vakabauta. Se kevaka beka e rawa lelevu na noda lewe ni lotu era soli ira vakatabakidua ka vakarautaki ira sara vakavinaka, na cava beka na kena ibalebale? Kevaka eda tukuna tiko ni da sa lotu, sa dodonu meda solia kece na noda vakasama me vakabulabulataki na noda veiwekani kei na Kalou. Meda kakua ni mai sokalou wale ga, ia meda dau veiqaravi tale ga. Meda raici Jisu mada. O gadreva na waiwai ni nomu cina, o sega ni via tu ena butobuto, o sega ni vinakata na katuba me sogo vei iko, mo vakataki Jisu na lotu kei na ivavakoso me vakalevutaki na itovo ni bula ni masu. E kena ibalebale, kevaka ko via lotu vinaka, mo biuta e dua nomu gauna ni masu ena mataka lailai beka me vakataki Jisu, Se noda cakacaka tiko me cegu vaka e dua na qaqa ni masu. Turaga, ke dua wale ga na ka meu tukuna, vinaka vakalevu na kaukauwa ena siga nikua ka vakacegu yani. O iko kei au me daru dau solisoli. E rawa ni da solia na noda iyau me laki vukea na waiwai ni cina ni so na itavi ena noda lotu me rarama vakalevu mai. E dodonu me da yalayala me da dau soli, ia me da dau veiqaravi tale ga. Ni kaci mai na Turaga sa rawa ni da kaya, au sa tu oqo na Turaga ni talai au. Ni rogo mai na kaci sa rawa ni da tu cake mai. Oqo e sega wale ga ni vosa vakatautauvata ni tamata yadudua, e vosa tale ga ki na ivavakoso. Ni da gole yani ki lotu ena Siga Tabu me da laki qaravi Kalou, eda na vakatawana me sina e noda waiwai ni cina. Ia ni da suka mai ena basika na duidui ni draki ni noda bula. Sa na sega na veivakaduiduitaki, na veidusi, na veiqati, na veikaseti, na curucuru, ka sega soti ni vakabibitaka na veika vakavurabura. Na lesoni e dusia tale ga vei keda e dua tale na vakasama ni kevaka eda via curu dina yani ki loma, kevaka eda sega ni vinakata na katuba me sogo mai vei keda, na katuba ni rawa ka, na katuba ni veivakataucokotaki, na katuba ni mamarau kei na reki, na katuba ni bula vinaka. Kevaka ko sega ni vinakata me sogo mai vei iko na katuba oqori, mo vakadeitaka me titobu sara nomu kila na veika ni matanitu ni Kalou. Vei keda eda vakilai keda ka lomana ka rokova na matanitu ni Kalou, me da soli keda sara. E tiko na kena isau ni ko qarava na Turaga ena vanua titobu, na vakayavalati ni yalomu, ni yaco mai na bogi ni sa butobuto, ni bogi levu tutu, ka sa bera ga ni yaco mai na veivakataucokotaki, se o sa bera ni rawata na ka o namaka tiko, na nomu kakavorovoro kei na raramusumusu e sa bera ni vukei, na nomu rarawa e sa bera ni kauwaitaki, na nomu nanamaki kei na dua na bula vinaka e sa bera ni yaco mai. Ke ko sa tiko ena matanitu ni Kalou, e vakadeitaka o Jisu ni sa rauti keda tiko na loloma ni Kalou, nona yalovinaka ena vukei iko tiko ena siga kei na bogi. Qai dikevi iko mada, biuti iko ena dua na iwasewase. Kevaka e dua na ka e yali tiko, sa i koya beka oqori na itavi me baleta nikua. Da masu mada. Turaga, ni vakatawana na noqu bilo me sinai ka vuabale sara. Ni vukei au meu tamata lotu dina. Ni vukei au meu tamata lotu ka rawa ni nuitaki kevaka e mani dredre sara na ilakolako ka bibi na icolacola. Ni vakayagataki au meu tamata lotu ka me kemuni vakadinadina ena siga butobuto. Ia kevaka sa na yaco, au vakila na sega ni matata kei na dredre ni noqu ni vosa vakatautauvata oqo sa vakayacora na nona itavi. E tekivu vei au kei iko tale ga. Emeni. Vakavinavinaka tiko vua na marama mai vakaitavi tu vei keda, na wasea tu vei keda na vosa ni Kalou ena siga vinaka nikua. Kerea me sa tini tale na noda soqoni vakayalo, meda qai raica vata na ika261 ni sere. 261, era kaci, era kaci mai na veivanua vou, era yali, era yali, ka sa levu na buto. Ni ra kaci vakayawa ka ra oca na wawa, meda sauma li ka kaya, mera mate wale ga. Kerea me na qai lagati oti na sere oqo, na qai kerea tiko na vuvu ni vakatawa me da mai tinia tiko na noda soqoni vakayalo ena masu, ena masu ni veivakalougatataki. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni oni kacivi keimami tiko ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka ni oni kaciva na nodrau bula na yada era sa vosa vakadodonu vei keimami ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka ni keimami sa rogoca na domomuni ena vuku ni waiwai na kena vakatawani na neimami bula vakayalo ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni keimami cabe mai na nomuni vale ena siga levu nikua. Oni vosa vei keimami na ulutaga levu ena neimami bula ni vakavakarau. Keimami sa tiko ga e dua na vuravura, keimami sa sega ni tiko dei eke. Keimami sa vakanuinui vei kemuni na Kalou mo ni na maroroya na neimami bula, ni vukea na neimami bula. Keimami sa lagata na kena sere ena siga levu nikua, ni oni sa kacivi keimami tiko ga ena veisiga. Keimami sa tataunaka na neimami bula vei ira na luvei keimami na neimami bula. Ena vuravura levu keimami sa tiko kina oqo na Kalou, keimami sa tataunaka na neimami bula vakayalo ena siga levu nikua. Ni qai vukei keimami, ni qai tara na neimami bula ena siga levu nikua. Keimami qai masu tiko sega na yaca tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Na loloma levu ni Kalou kei na Luvena kei na Yalo Tabu ni sa mai vakasukai keimami ena siga levu edaidai. Ia me kakua sara ga ni mudu.